Ilaanniaasiit nerraanngualeraa ikinngutigalu Anton Dalager. Qajartuarlunuk avalappugut. Massa utoqqaat inerteraluaraatigut. Suli qajartorneq naloqqinnaarannuk. Pileritsangaarama soorluli makku sumik. Tassannga avalappugut, qajaq immaqa qarsuallattaraa. Ernerlunuk annuunneq sapilerpugut nuannarinermik. Ilaanniaasiit pilerpugut. Assorpaameriarluta kaassaaligallarluk. Timitsinni aapparma angutigigaluata alapernaarsoraatigut. Tassannga avammukalaatsiariarluta aappara suli ingerlasoq oqqummut saariarlunga aallarpunga. Sissarlu pallillugu qajara sangujartulermat artulerpara. Illuinnaanik anguartoraluarama sapilerakku paatikka illuariarlugit tamatta uteriarpunga. Uteriarniariarlunga uffa kisimi imarsunniallak kinngullarlunga. Silattangiatsiallarlunga silattorteriarama paatikka saninniittut ukua. Tigummigaluarlugillu kingumut iperaannarpakka. Aappara utaqqigaluarakku kiisa ipilerpunga. Niuniarlunga isumalioraluarama kivinasugalunga uniinnarpunga. Unillungalu takulerpara qaannap taliffigigaanga. Tuikkullu kaalluni tigugaanga. Ikiorserniarlugu qajaata qaa patippara. Sunaaffa ataa tuuinnarlugu. Tassa taamaalillunga ilisimajunnaarpunga. Ilisimajunnaartiarlunga qaaqqulerpunga, ilitsorilerpunga. Tassa taavaammat timinniittup aapparma angutigigaluata Johannaallu qajara akunnermillugu timigalu najummillugu makitikkaanga. Anersaariaraangamalu qinnganni taqajorsuaq tittulittartoq aatsaat nuanninngitsoq. Tassannga niugama panertunillu atiseriarama katsornanga ileqqora ativara. Kingorna aamma ukiormat naviitsiarujunga. Marsi qaammataaleraa kititsigut sinaaqarluta. Utoqqaat sinaaliartut ilaannikkut ilagisarlugit. Ilaanniggillarami natsimasorsuarmik unnummut alalluni. Aqaguani qaavoq qatsorsimalluni issittupilussuulluni. Sinaaliartut aallarmata kitinnguatsinni aakkarninnguaq qamajartorfigalugu aallarpunga. Tikeriallarakku sinaa napisarsimalluni tamakku avissaartikulullutik akorni sikuarsimasut. Tamakkulu qai apusiinnarsuullutik. Tassannga aputinik taluliorsinnarlunga ingippunga. Issiammersugaluarlungalu qiialerama isigaarsilerlungalu nikuippunga. Unnassarniarlunga. Taluma saanut pillungalu uukkarullunga nakkarpunga. Qanniaraluarama ajornaqaaq. Qanniarfiga apusinersuaq portunermit. Tassa qaqiniaraluarama, qaqiniarfiga. Kiisa isumaliulerpunga qaqinanga kiviinnassallunga. Ilaanni aput uukkariarmat sapangingajalluinnarlugu unipalaarpunga. Tassalu toora isanneq unammiunnaarlugu. Siullermik isakkaluarakku attutsiaraluarlugulu. Kingullermik ilungersuutileriallarlugu tigukasippara. Erngerlungalu apummut kapputeriarlugu tamanna attavigalugu qaqikasippunga. Tassalu qiugaluttuarlunga. Aallaasiga nammiutipalaariarlugu aasiillini tunummut arpattuatsianngorpunga. Sissarlu pallikkaluarlugu tunnerluallariaraangama aqullaaraluttualerlunga anaanama sissamut aterfigalunga tasiorlunga majuarpatsippaanga. Taamalu annappunga. Tassa ataaniitilluta. Tassa imaappoq nunap aqqa. Nunaqarfiup aqqa. Ataaniitilluta naveersarnikka. Aasarmallu oqaatsunut nuuppugut. Oqaatsuniitilluta aamma naveernera angeqaaq. Suli naammattumik angalanngikkallartillunga. Ilaanni ukiakkut issileraluarluni oktoberip qaammataaleraa issangerpoq. Anerorujuttalerlunilu aasiit. Taamaaleriarmat uanga suli piniarluarneq saperama miserniarnerlu kaniorniarnerlu kisiisa pilerpakka. Ilaanni ullaakkut iteratta issilikulussimasoq taseqqallu sikkuarsimasut. Anaanaga kiligariniarluni pikileraluartoq pilerpara: Anaanagaa, kiligariaraluaruit sussanngeqqooqaatit. Paarmat qeriunnanngillat. Taama oqariarama nangaallannguarani unittoq miterniarlunga ikiartorpunga. Sunaaffalumi iluaqutigiumaarlugu. Avannannguatsinni ikerasannguamut pillunga miterniarama sisamanik miterlunga seqineq alakkariarmat angerlarpunga kaniorniarumallerlunga. Massalu avannaq apuutingajassimalluni sissaq malialuttukasik. Tulakkama nigguissara nakkartarnersiorlugu niuvunga. Qajaralu malimmit naveersitsiaannarlugu mitertakka majuuppakka. Illorput saqqanngeriallarakku igalaaq mappersimasoq. Seqernullu saqqaleraa. Tikeriallarakku anaanaga inuulluarpoq. Igalluni natermilu angalalluni nipikitsumik ileqqorsualaannguartoq. Mitertakka igalassakkut tunniukkikka aperaanga: Suniarpit? Taama oqarmat akivara: Kaniorniarpunga. Aamma oqaqqippoq: Isernianngilatit? Akivara: Aap, qajara amutsiaannarsimagakku ernerlunga aterniarpunga. Taamalu oqarlunga aterlunga aallarama anaanaga inuulluartoq nipaa aanngariartorpara qiimallunga. Isumaliunngilangalu qilamik naviissallunga. Qilamik tassa isumaqarpoq qanittukkut imaluunniit erniinnaq naviissallunga. Qajara tikikkakku paatikka tigusinnarlugit kaamippara. Sunaaffa qaarsoq tutisassara sermersimasoq. Tassannga qajara timigaqarniariarlugu quaakkama qajara saneqqutiinnarlugu avammut naakkiuppunga. Paatikka iperaannariarlugit qajara tigoriaraluarakku attunngilaraluunniit. Paatikkali saninniittut takoriarakkit qeqqisigut tigullugit aalallugit nuisassutigilerpakka. Atisakka masalluanngikkallarmata nuisalluarpunga. Nipinnillu ernerlunga nunamiittut kalerrisaarlugit. Massa arnaannaagaluartut. Isumaliorpungalu ernerlutik tusassagaannga. Sunaaffali naagga. Malimmillu avalakkiartulersunga qimmit timanngiupput. Nalunanngillallu ikiorumagaluaraannga kalerriniaraluarlutillu saperlutilli. Timanngeraangaminnga avalanniartaraluarput puttallaleraangamilli uteraraat. Qilullutilli miaggoorlutillu illup tungaanut tarrittarinngamik taamaammersorlutik timanngiuttaraat. Sunaaffami qiluttorsuullutik sissamik nuisarinngamik nipangeratik igalaap saanut pisarlutik unaasaarlutik qiluusaarlutillu uninngalertuinnarlutik sissamut ateraraat. Killissamut tikitsilerluni sunaaffa inuuniarneq ajornaqaaq. Naalli navileqqaarluni taama annakkuminartigisoq. Nukillaarnermilli nuisaneq saperiartulerpunga. Qaneralu nuilluassaarmat ipilerama inuuniarunnaarpunga. Killissaralu maanna nalliukkasugalugu naammagilerlugu. Ipileramali tassanngaannaq tallikka aalajangikkatut artulerpakka. Issannguneralu qaangiutiallattoq immallu nillernera malugisimajunnaarlugu soorlu oqortumiilersunga. Taamalu isimajunnaarlunga soorlu sinilersunga. Tassanimi toqussaraluannit aniuisimannga inooqqugallarlungalu ullormut matumunnga allaat. Massa qinngaqqunnartunga inoqatinnullu tamanut. Meeqqallu ilaata qajara takugamiuk utoqqartani kalerrissimavai. Anaanagooq oqarfigimmanni ajaassimasunga unnerlunga isumaliorpoq tikillunga aatsaat ajaattunga. Anigamigooq qanak tigoriarlugu arpalluni atilerpoq. Allallu arnat qanannik aamma tigusillutik atertut. Alakkaraminnga qapuliornerma qeqqani nutsakkalu assammalu nuui paatikka tigummillugit nuisanerigikka. Kisiisa takusimavaat ipisimallungalu. Timanngeraminnga-gooq qanaat kaamillugit tallikka ataallugit tunummut ingerlatilerpaannga. Tassalugooq sissaq tikillugu paatikka katariarmata kiviartulersunga. Anaanaga ilaminut tigummitilluni maalluni illernannguaq tutillugu kaallunga tigusimavaanga nutsakkut. Ilanilu ikiortigalugit qaqissimavaannga. Arnaannaagamilli sisamaannaallutik angallanneq saperaminnga sissami passussimavaannga. Qingartannguamut iteqqisillunga qappiortillunga. Tassanilu qaaqquppunga tassa ilitsoraanga. Qaaqqutileqqaarlunga oqaluttut tusartileqqaarakkit allamik assaqartinngilakka. Soorlu sinillunga siniga saaliartortillugu oqaluttut sinnattorikannerlugit tusaaleraangakkit. Tassa taamaalluinnarpoq. Oqaluttut tusartaleqqaarakkit isumaqannginnama akuerineq ajorpakka. Qaaqqullualeramali, tassa silattorlualerama, eqqaalerlungalu usiinna inussinanga imaani ipisunga. Timimalu nillernera kingumut malugilerlugu. Tassali ilungersuinnaq akueriniarpunga. Qamanngarsuaq nilliallakkama nipaarullungalu. Kisianni anernerissigama aatsaat iluamik akuerisalerpunga. Nukittuumigamalu majuartinnialerpaannga tallikka illuttut amakkiullugit. Ila nersornavipput arnaannaallutik taama annaassiniarmata ikiuilluarlutillu. Nukillaangajueqaalluunniit ilungersornerminni pissatsissimallutillusooq taama annaassiniarluarmata. Illumut eqqummannga ernerlunga issanngukululerpunga. Suersuiarlungali qipittorama katsornanga uunnalerpunga. Uunnallualeramali ilisimaqiunnaarpunga sakkalerlungalu. Usiiffaligooq aallaamalersunga. Katsornangalu iluarsillunga. Ipiajunnaannginnamali tupanik tiitortillunga meriartillarmannga iluarsilluarpunga. Taava normumi allami taanna allattoq Karl Ulrik oqaatsuni ajoqi. Allanik oqaluttuaqqippoq qulequtsikkaminik Sassitsiarnermik ukioq 1875. Imatullu aallartippoq. Piniartoorusalerama piniarneq nuannarittuinnarpara. Pisassalillu qiimaingaartarlugu. Sualummik nuannaringaartarpara qilalukkamik unatartut, tassa anguigartuisut, ilagalugit. Tassalumi toqullarpat piumasatsinnik nerilissagatta mattassuarnik orsulissuarnillu ningillarluta ila nuannillaaraaq. Sunaaffali sassaallutik nuannernerupput. Ukioq 1874 palasip Thyge Sørensenip oqaluffigimmanga ilinniarfissuarmi sungiusatsiaqqullunga ukioq ataaseq akueraara. Ukiakkullu oktobari aallartissammat nuliara aapparalugu Ilulissanut pivugut. Ajoqiunermullu illusilluta Anton Qvistimut. Nulialu ernisussiortunut naalagaasoq nerisaqarfigalugillu asasigilluarpagut. Nuliata qatanngutaa aamma tassaniittoq Tobias Rosbach eqiasuillunilu piniarluartuusoq taannattaaq asasigalugulu iluaqutigiuarput. Ukiukkut sikullermat qaleralinniartalerpugut, sikulu uninngalersoq imarnersanit appanniartartut, ilaanni Tuppia aallarami taarsileraa tikippoq. Nammaassineq naammagiliinnarsimallugit. Isersimalerlunilu oqarpoq: Qilalugarsuit imarnersannguami takullarakkit. Ulloq akunnagilerlugu kalerrinngilagut. Aperalugu: Sumi? Oqarpoq: Karrata kujataani Iterlaap siuakanniani immikkoortut eqqaalannguanni. Aqagukkut suli ullunngitsoq aallarpugut qimussillu ingialluaraatigut. Tasamunga pilluta aatsaat qaammalaaleraa Avatitsinnit qaammaallallariallarmat naalaannarlugu aarimmi seqqoqaaq. Taannaqali tungaanut aarpaliutilerpugut. Tikillutigik qilalugarsuaq qaqortoq aallaasimagaat. Aappara uliunnattoq pilaleraallu ersigunnaarluni avannersorsuanngorpoq. Allalu qernertarsuaq pisarigaat Tuppiap uliunnagaa nammiullugu avannamut aallarpugut. Ingerlammersorluta Ikerasaat tikeriallaratsigu siku aallartittorsuaq. Nillissaarluta tuaviuinnalerpugut. Qupparsuit ikaartarlugit ilattalu angugaatigut ilaliullugit ingerlalerpugut. Tassalu saneraanut uiarutilerluta siunitsinni qupparsuaq erserparput ikertoorsuaq. Avannamut nerukilliartortoq isualu nalunarluni. Tamaginnut misissoriaratsigu takulerparput kujataata tungaa perlaartinneq ikaartissimasoq. Tassuunalu tuaviuinnaq ikaartoratta qanoq ilerianngitsoq tamatta ikaarpugut. Tassalu avalakkunnanngitsumut pilluta ajunngitsumik qasuerserpugut nerillutalu. Tassanngalu aallaratta tamatta ajunngitsumik tikippugut. Kingorna imarorsimalerluni marsip qaammataaleraa sikuvoq kingumullu qaleralittalerluta. Qaleralinnilli katersuaqatsialersugut anorlersaleriarami imarukujoorluni qilalukkat tikiutikkasipput. Tamattalumi aasiit kusanaagilerpagut. Qaleralittassagut ajoqusermatigik. Poorskillu akunnera aallartissasoq avannersorsuanngorpoq nakangasorsuarmik. Marsip ulluisa 28-anni poorskissasoq. Avappullu imanngueruttoq qernertarsuit Ilulissat kangianniittut oqaatigaat. Aallaannittaraluarsimallutik suffigisimanagilli. Aqagukkullu peqaratik. Qaleralinniartaleraluaramilli kiisoqarneq ajormat nalujunnaarpagut qanittumiittut. Sikulu unillartoq. Sunnguami imarnersannguerulluni. Ujaasigaluaraangamik nanisinatik tikittaraat. Kiisalu isumaliulerput Ilulissat akornanniikkasugaluit. Ilaanni tallimanngoraa angut ataaseq Ilulissarmiuni piniarluartuunerusoq Zacharias Frederiksen Naalungi suli mulusoq taarsiartulerpoq. Taarsilluinnaleraalu torlulaarpaluppoq: Naalunginngooq sassarsuit naneqai, tasamagooq nalitsinni karrata avannaani. Massalumi inuit pinngitsoqaratik ajorsaruttulersut tamattalumi piareersarpugut pilerisunnermit. Aqagukkullaannguaq nalunaaqutaq ataasinngulersoq aallarpugut. Silaqqissorsuuvoq allaaqqillunilu sunnguamillu anoreqarani. Avalangaatsiartugullu ullulaalerami alianaaqiujoq. Uatsinnullu neriussaartalerlutaasiit qularikuuluttarlugillu. Ingerlammersoratta avasissusii naapertulerlugit siunnatsinni inuit erserpagut uninngaavarsinnartut. Pallillugillu isumaliulerpugut peqanngimmata kinguaramikkit napaannartut. Ornikkakkit tikillugillu aperaakka: Naak? Allamik oqariallannguaratik pilerput: Ata. Taguli naalaariassasusi. Unilluta naalaariallaratta. Sikuinnarmi puaarpaluttorsuaq. Qarlorujuttalillaaraangamilluunniit kajungernavipput. Pinialeramali aatsaat taama soorlu taama pilerinartigisunik takusunga. Tassalilluta tamanit katersorfeereermatigut qimussillutik kiuttalersut tungaannut aallarpugut. Tikinnissaa qangali erinnannguarsi. Tikillugillu ilagut avannamut arpaliuttut ammalattat qallersoraat kalerrillugit arajukkamik soorlu qilaluaqanngilaq. Uanga aatsaat taama aqqaammartoorsuarnik takuunga. Natsersuit aqqaamasut takusaraluarpakka aamma aataat naalittaallutik qumartaleraangamik aqqaammartugaluarput. Kisiannili uuttuutissaanngillat. Qaammarneq suli inerluanngitsoq kalerrillutik arajupput. Seqernup qaqqat alakkalaarai aatsaat pitoraattoqarmat avannarlitsinnit seqqortoqarpoq. Ammalataq mikisunnguaq aatsaat qimataat tikikkatsigu iluunngarmi sikulimalersoq aatsaat pitoraatalerput. Taama aqqaammartutigigamik pitoraattullu ernerlugit eqqaatileriarmatigik issannguerneq ajuleriaramik mitertut aqqaammakitsigeqqoorput. Aqqaammaruttulermata nikalluukkatsigik isumaliuleraluarpugut nuussimagamik qatangiinnartut. Ila nuanneqaaq ullup qiteriartornerinnaanut qilalugarpassuit pisarigamikkit. Uangalu qilalugarlunga illoqatiga Tuppia aamma qilalugartoq Tuugaalimmik. Pilalersugullu arnarpassuit tikiussorput, tikiuteruttortullu avannarsuaq pitoraappoq ernerluni nuna ersernerlulerluni sikup persorsuanit. Usiuffali avalaatissagaatigut. Pilariaratta naammagilluannakkatsinnik nammerlunga Tunummukalerpunga. Ingerlaluaraluarama qeqertannguarlu pallillugu qasunermit aallaqqartulerlunga tununnilu inuk takullugu ornikkaanga tikiutileriallarami ilarpununa ajoqissaq Christoffer Møller. Ernerlunilu nammaakka nammiukkumallerai qangalimi qujanaallak. Anorilu oqiliartuleraa tikippugut unnulluni qatsuleriarluni. Nunasarnilerpoq. Taamaatsiarneq oqaatigaat qeqertannguakkut qupisoq unnerlugu. Qimussillu ikaarfissaarukkaluarlutik nerukinneratigut ikaartut. Usiuffali pisagut tammassasut qatsoriartulersorlu innarpugut. Aqagu ullaakkut iteratta palasi naalagiartitsissasoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunngorpat ullaarorlutik tasamunnartut tikillutik oqaatigaat quppaq kiisimasoq sassivitsigullu siku ingerlalertoraluarsimalluni unissimasoq tammartoqaranilu. Joshua Jensenip qilalugartaa amuneqanngitsoq kisimi tammarsimasoq. Naalagiariaratta Johan Remussimik tikiummat ilagalugu avannamukarpugut. Erloqinangalu qimatakka Tunummukaappakka Remussimik. Ullorlu taanna nuannersumik poorskisiorpugut. Aprilillu ullui aallartimmata nunannut oqaatsunut angerlartitaavunga, ukioq taanna 1875 ajoqinngortitaapalaarpunga. Nuanneqigujoq ilakka qimatakka kingumut tikikkatsigik tamarmillu suuanngitsut uangalu nuliannguaralu aamma suuaranuk erninnguaqalerlutalu tikikkattalu assut takorniuppugut nuannaaqatigiillutalu.